Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces kuj tuaj saib twm na, kuj coj nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws tuaj nrog kuv saib twm na. Tau peb hnub no ces zov twm tas li, cov twm no tawm ces tau zov twm na. Cov no ib leeg kho siab zim no, hnub no cua hlob tshaj plaws li thiab, cua hlob kawg nkaus li. Twm no zoo puag pem no. Es coj nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws tuaj nrog kuv zov twm ua ke na, nrog kuv caum twm niaj hnub caum twm no xwb os lawv. Lub neej no es zov nyuj zov twm thiab yuav ua cas. Neej no ces ntshe hnub no ces xyov yuav ua cas li tiag lawm. No cua hlob hlob kawg nkaus li os, nyob ntawm cov hav ntoo lug loj ntawm no mas tus ntshai tshaj plaws li thiab. Cua hlob zoo zoo tsam no twb yog cua tus na, tab mas cua hlob tiag tiag. Twm pais twb tas, ploj puag pem tas thiab. Zoo tom tag qhov tom tag. Rau kuv peb mus caum twm saib twm na hnub no na. Tham ntawd cov twm no ces caij no tsis muaj zog ces tawm no ces khib khib dwb pais nram nplog yom, ces kuj muab cab coj los yug no, cab coj los yug no ua peb hnub seb kuj tham tham tias yuav muab tsob tawm thiab no. Kuj muaj ib tug kwv tij kuj tias aus thiab no yom, aus thiab no muab tso tawm rau nws tab sis mas tau ob peb hnub no ces nws pheej tsis tuaj thauj li thiab na. Nws twb tias nws yuav tuaj thauj tab sis nws pheej tsis tau laib tuaj thauj li. Nws twb yuav thauj los nws pheej tsis tau thauj li ces twb tau plaub hnub tsib hnub rau hnub no thiab. Plaub tsib hnub no thiab nws ces tias tuaj thauj pheej tsis laib thauj li thiab. Ces kuv kuj tseem laib tuaj zov no, zov no noj zaub ib hnub ib hnub no thiab, tuaj zov no puag nram tus yawm yij Xaiv Liaj puag nram no thiab. Ntawm qhov no ces kuj los rau tom tus tij laug, ib tug tij laug Hmoob Tsab qhov av, qhov av nyob ze puab rau ntug dej Nab Thais tom no. No saib twm noj zaub, noj zaub los, noj zaub ob peb hnub no ces, los ces zaub twb tsawg kiag thiab. Thiab no ces ho tso los xaws noj zaub puag tom qhov no ces puag tom ze ze kiag ntug dej, tej nyob Nab Thais nyob hauv xwb na. Tej nyob hauv, ces ntug dej na, tom no ces nws kuj tsis tau los noj, nws kuj los pheej pheej na. Ces hnub no kuj los noj tom no. Kuj phais ib lub mas ntau kawg nkaus li thiab, mos kawg, twb laus zog laus zog. Tab no hais los li no kuj tseem zoo noj thiab. Zoo coj mus noj ntxog laj, zoo coj mus noj xyaw nqaij nyuj tej ntawd, noj xyaw ntsev tej ntawd los yeej zoo ib yam nkaus na, yeej zoo ib yam nkaus na. Qab tshaj plaws na, cov phais ib lub no xyaw ntsev, xyaw nqaij, xyaw ub xyaw no na. Xyaw nyuj mas tshaj plaws mas xyaw lawv ua kees khib phiab ntawd mas lawv niam xyaw tshaj plaws nplog. Noj zaub pawg lug tej no, tsis muaj coob os, muaj rau tus xwb na yom. Rau tus xwb, rau tus twm tab sis mas khib khib dwb ces twm no pom kuv los no tseem los ntawm kuv thiab, tsis noj zaub. Cov twm no ces mus nram nplog ces nplog muab caum caum thiab nyob saum tshav saud ces neeg mus caum caum npua teb ces cov twm no yeej ntshai ntshai neeg tsis tsawv thiab na. Yog yus ib leeg no ces nkaus kuj tsis ntshai thiab tab sis mas yog tias neeg tuaj li ob leeg tej ntawd tham tham lus li loo loo ces cov twm no ces tsa taub hau no, saib kuv tsov duab es kuv tham lus li no cov twm no twb tsa tsa taub hau los no. Twm no mas tsis noj zaub li, khiav rau ub rau no, lab caum tshaj plaws li. Khiav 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 puag tom no ib ob peb nyuag kaum siv mus dua lawm thiab no. Laj mus caum tshaj plaws cov twm no. Muaj tsawg xwb na, tsib rau tus no xwb xav tias cia yug tab sis mas khib khib dwb li thiab ces mus nram nplog ces thiaj li muab tham tias yuav muab tso tawm no, ho tias mus nram nplog ces nplog cov ntoo yas ntau kawg nkaus na. Nplog cog ntoo yas lub, nplog li nplej lub cog ntoo yas cog qhov loj tshaj plaws ces nplog cov ntoo yas na yom. Rau qhov tias Nplog cov ntoo nyas ntau kawg nkaus. Ces yog li mus muab Nplog cov ntoo nyas ua dam lauj, muab tsuj ib li no ces ntshe yus yuav laib poob nyiaj them Nplog ces yuav poob nyiaj ntau na, ces thiaj li txiav txim siab tias lub caij no ces caij ntuj qhua no mus ces qhuav qhuav ces nws khib khib dawb tawm tawm kawg nkaus na. Ces txiav txim siab tias tej zaum yuav ua siab muab nws tso tawm no na. Es no ces kuj tseem tsis tau, lawv tseem tsis tau thauj yam hais ntawd ces thiaj li tseem tuaj zov tas zog li no na. Tuaj zov no nyob ib hnub ib hnub ib hnub nram hav zoov nram no saib twm nram no, kho siab kawg nyob li no. Tuaj cuag ntxiag thiab lub caij no ntuj txoog txhoov na yom. Caij no ces txog caij yuav txog 30 ces ntuj ntxoog ntxhoo pib no yom. Tuaj cuag ntxiag ib hnub hnub no na. Tsoom ntawd daig ntawd thiab. Tso pais puag nrad thiab. Ua niag ntawd daig ntawd tiag. Nyuam phawj no, phawj no twb daig no. Yog, nyuam phawj no mas quv tshaj thiab, nyuam phawj no. Twb laij tom no ntxub pawg thiab. Phawj no ib tsoom luag muab kuv nrau thiab. Hnub ib kuv pais tas tseem luag muab kuv nrau thiab, ntshai tshaj thiab. Pais nqis no puag nrad, pais noj zaub puag nrad na. Tsis tshua muaj zaub ntau thiab ces xawb noj thiab txawm twm no tshuav tas. Zoo nkaus nws nyob tim tshav, nws khaws nyob tim tshav tsis muab nws khi ces zoo nkaus li nws ces tau tau zoo plas rau ub rau no ces los tim teb no ces muab khi no ces zoo nkaus nws tsis tshua noj zaub nkaus nws khiav rau ub rau no tas li no. Khiav mus puag nram, puag tid puag tod, nws ib teg zoj es noj zaub me ntsis me ntsis. Saib kuv tsom rau no kuv tham lus no mas ntsia tuaj mas tau tsa nqug tsa nqug tuaj. Tus no mas sib seej xwb, sib seej tab sis nyob tim tshav ces lawv mus caum caum npua teb ces cov neeg mus caum caum npua teb puag tim tshav nyuj ces cov nyuj cov twm tid ces ua rau cov twm no ntshai, twm no ceeb ceeb ntshai na. Ces yog neeg coob ces twm no thiaj ntshai. Ces niag tseem mus no puag nrad thiab. Twm xuaj no khiav khiav tsis noj zaub li. Tsis khiav, peb muaj zaub kawg os. Noj zaub li mas tsuas pom plas ib plas xwb. No ces ze ntug Nab Thais, ntug Nab Thais, Nab Thais nyob kiag hauv no. Nab Thais ces ntws hauv no. Hnub ib, hnub twm nyuam qhuav los kiag tshiab tshiab ntawd kuv tuaj zov twm mas pem toj pem mas ntses coob tiag. Toj pem ces cov nyuam ntses, nyuam pab cas thiab pab xub ces coob tiag tiag. Ub, muaj hiab los thiab, tus hiab sib tom, tsis muaj ntses li. Ntawm qhov no, ntu no tsis muaj ntses kiag no. Ntu no txhom ces ntu no tsis tshua muaj ntses, muaj kiag pem toj pem lub pas loj, pem qhov qhais pem thiaj muaj ntses coob. Ntshai tiag. No ces khiav los puag nram no, no ces los caum puag nram no, no los rau ntawm ntug dej no, ntug Nab Thais ntawm no. No tej peb zoj no nws da hawv no, lawv muaj ib pab nyob sab ntug dej sab tim no ces nag hmo los pom ces pheej yuav pais sab tid tas li thiab. lawv muaj ib pab nyob sab tid, nyob sab Nab Thuas sab tid. Tsis pom ob tug los, ob tug lawv qab pem mus no ces laus laus, mus no 12 13 xyoos no, mus laus no, laus kiag no cov no. Cov me nyuam no tag nrho cov me nyuam no ces nws yug ib co twb yug lawm ib co me nyuam, ib co yug lawm ib co me nyuam twb mob muag thiab tas thiab ib co. Tag nrho pab twm no ces yeej yog tus maum no yug. Cua hlob kawg li, cua hlob. Hnub no ces cua hlob heev, mus saum roob ces cua hlob heev, hnub no mus laij mas tsis laij kiag, cua hlob hlob no. Dej ces laim tus no, tsis muaj ntses li yav no, nkaus tsis tshua pom ntses li ntawm tej no. Kiag ntawm cov keeb ne, muaj keeb nrad ces nkaus kuj ho pom tus pov thiab, kuj pom ob peb tug thiab, tsis pom ntau, tsis pom ob peb tug thiab. Ho los rau tej no ces yeej tsis pom li, tej qhov taag no ua pas no, puag saum tej roob. Sab tim no lawv cov nyob sab tim no, no lawv kuj xauv laj kab thaiv no thiab. Lawv cov noj zaub sab tim, dej sab tim. Xyoo no ces dej haib tiag tiag, lawv ho muab xa tim tej no ces pob tag li. Tej no pob tag, muab xa cov pov xyoob no pob tag hlo li. Cov pov xyoob no ces nyob tim no ntag, nyob tim cov pab tsawb av tim no, dej ntau ces pob ces khuam ntawd, los xyov yog dej tshoob qhov twg los cov no los. Ces yeej nkaus nyob tim no sab ntawd, los xyov dej tshoob los tiag, tshoob coj los khuam rau nram no. Thaum ub mas ntug Nab Thuas mas puag nram no, ntug Nab Thuas puag nram qhov, Nab Thuas puag nram dej nram no. Tab sis mas li no ces dej loj ces dej muab ntaus ntaus ces av pob tag no ces mus deb deb puag pem. Tej av xub zeb no los txhub ntau tshaj plaws li thiab. Coj nej nrog kuv saib twm, twm no, saib twm, tsom no twm nkaus twm tseem los nram kuv thiab. Xav yog dab tsi thiab no cas los no cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws los nrog kuv saib saib twm thiab. Ua tsaug ntau ntau nej sawv daws sij hawm muaj nuj nqis thiab mam li sib ntsib dua lwm sij hawm tshiab tom ntej no na. Nyob zoo nej sawv daws.